Moces y mozos de la tierra, t'allueu pa siempre. Pero la tierra ta en peligru. ¿Qué pienses, que voi quedame sentáu, Cayo? Asina que, esi ye'l to razonamientu. Nun pues marcar les llendes de daquí en asina ensin más, Cayo. Entama. ¿Tas pensando dir acullá hasta dempués d'algamar el poder d'un dieus? ¡Enforma fácil! Tas acabáu.